Mae'r haul yn mynd i'w wely, mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i di cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas, neu jungle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r kangaroo, straeon yn nos i sŵn y gwd i hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely, mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i di cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd cyw. Helo bawb! Odych chi'n barod am stori fach hapus? Wel, dewch. Gwnewch eich hun yn gyfforddus. Heddi, stori am Dewi'r Deinosor gawn ni. Un o ffrindiau gorau cyw ar y criw. Roedd Dewi'r Deinosor wedi prynu esgidiau newydd ar gyfer mynd i ffermio. Doedd dim rhaid iddo gael esgidiau, ond roedd e eisiau esgidiau coch arbennig mwyn cael sefyll yn y mwd. Roedd e wedi bod gyda jungle yn siop esgidiau deinosoriad ac wedi cael esgidiau oedd yn ffitio'n berffaith. Maen nhw werth eu gweld, meddai jungle yn y siop, cyn i Dewi roi'r esgidiau yn ôl yn y bocs ac yn ei fag. Rydw i am eu cadw nhw'n saff ac yn lan yn y bocs nes y byddai'n amser i mi gwisgo nhw, meddai Dewi wrth jungle. Y diwrnod wedyn, roedd Dewi yn cael mynd i ffermio gyda bolgi. Roedd Dewi'n cyfarfod bolgi ar y buarth, felly penderfynodd roi esgidiau newydd am ei draed mwyn cerdded draw i'r fferm. Roedd bolgi yno'n aros amdano. Roedd yn rhaid i bolgi aros am amser hir iawn. Roedd Dewi yn andros o hwyr. Ymhen amser, gwelodd Dewi'n cerdded yn araf tuag at y fferm. Roedd ei wyneb yn edrych yn boenus iawn. Dath Dewi tuag at bolgi gyda esgid newydd ar bob troed. Ond roedd rhywbeth o'i le. Be sy'n bod, Dewi bach? O, bolgi, atebodd Dewi. Dwi ddim yn gwybod beth sydd wedi digwydd. Dyw fy esgidiau newydd ddim yn ffitio'n iawn. Dydyn nhw ddim yn gyfforddus o gwbl. Pam nes di brynu esgidiau anghyfforddus, Dewi? Hwlodd bolgi. Wel, roedden nhw'n gyfforddus iawn yn y siop. Dwi ddim yn deall. Roedd Dewi bron a chrio. Edrychodd bolgi'n ofalus ar draed Dewi. Yna, dechreuodd chwerthin. O, Dewi! Ti wedi rhoi'r esgidiau ar y traed anghywir. Beth? Syllodd Dewi ar ei draed ei hun. O, di ar mi! Llwyddodd bolgi i helpu Dewi i dynnu'r esgidiau newydd a'i rhoi ar y traed cywir. Roedd Dewi'n teimlo lot gwell ar ôl gwneud hynny, ac roedd yr esgidiau newydd yn gyfforddus dros ben. Gwenodd Dewi a diolch i bolgi am ei help. O, Dewi drian! Ond geithoch chi ddiwrnod da ar y fferm wedyn yn do bolgi. Fan mae hi'n hwyr ac yn dechrau nosi. Does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Nos da bawb! Mae'n amser mynd i gysgu, bydd stori eto'r Huw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto'r Huw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw.